Añárar nosib hóraf óibo de, añára honodin de asé de, añára Abu Ammar Jununir babote de asé de siyasi lainor mazé hotá hoiyóre, Bangladecót ziyólottú bair goijjum hoódde yián, ekka de asé de, fanir muúre talgas lagaiyé fán óibo de, fanir muúre talgas lagailé ki talgas íba uçíbo né? Doijjar mazé zaiyóre zodi uggúa talgas lagadde óile, talgas íba uçí faribó né? Bái no loi zaibó. Toi yá yó de asé de, añárar hañsé zodi yían acá goródde óile, baade yían de asé de, añárar moócco algói no faribó. Aññí Ruáingga 60 lak, 70 lak Ruáinggar bútottu aññí uggúa de asé de Bangladecór Tarek Rahmanor hañsé onuród gorí di, acá uán gorí, ziyán niki íbar bafe hár uggúa cómpot aile de asé de duniyar uore zulum nijjaton faito no de, híyan báfiyóre de asé de. Onor IFA pelain ziyán hoiyó, onor pelain liyar de asé de añárar moóccuare eri diba buli acá gorí. Zibá Mahábur Rahman Milal báiye hoiyé, yíanor cúkuriya, Ruáinggare dahái didde eri. Toi íbare ziyán mabela diyé, íba mabela híyanor mazé nái. Toi uggúa íba dolor fodán hísabe de asé de íbare mabela híyanor mazé bazaiyé. Onora gabá sakkí loiyóre, tor asé Bangladecór sorhal diyóre boiyóre, baade tuáñra uggúa sutti goríyóre, tuáñra Bangladecór sorhalottú de asé de íbare mutto goró. Ziyán rasta dahái der, yían icára bicára gorí dile, todde icára micára buzíbo, lekíto babe dile to Ruáinggaye no buzíbo. Ruáinggare lekíto babe habos dile to tuáñra endilla endilla hoó goiya. E habos yían foriyóre, habos yían sai saiyóre Bangladecór sorhal dol ógoi. Héng hoódde óile ítara e habos yíanor leká saiyóre to gollot gorí félaibo Ruáinggaye. Ruáingga aijja gollot no óitam buli añára eduggún fiça háitam né? 70 bosór fiça háitam né? Híya baade Bangladecór mazé zan basaitó aái baade añára mair háitam né, ezzone ezzone maittam né? APM fulicor baza di diyóre, hodún ARSU, Allar lahanot tarár uore, yá maitto hoó sai? ARSU re yá maitto hoó sai, átura loiliyóre? Rifuzi zaiyóre yá kala mali no farer. Kiyólla age ziín hókumot accíl, ARSU r fokkór hókumot accíl de, tola faijjíl de. Niyai motab bisar gorí na manúic no accíl. Yá maitto hoó sai ARSU re adde Islami mazore. Aijja hodin óiye, Ziur Rahmanor bou accíl de, eçé Saudi Arab ot uggúa ye Ziur Rahmanore galali goijjé. Añára Ruáingga fua, Salvation Armyr supporter falla, yá gurufor mazé mate de, tate de, dahá zar tar hotá bicí no córo. Asolor mazé hotá hóraf fin no córo de. Te de asé de Ziur Rahmanore galali goijjíl. Aññí mana goijjílam. Te íte añár hañsot gorí báco maincó bicí hoiyé, íno háilli báilli raái do. Te añára Ruáinggare Ruáingga no siní de eçé, ar eggúa maincóre keéngorí añára bála de burai siníyum. Te hétolla aññí acá goijjúm de, ziyán niki 300 fiçor mazé Prime Minister Tarek Rahmane ziyán hotá hoiyé, IFA plan, e plan motab de asé de, añára hoóñtoloti fiça háir, tuáñr bafor ottólloti, híyar agelóti añára fiça háiddi, añára zodi se ahol bonola manúic óitam buli añára fiça no háitam. Te añára ahol bonola manúic no de tolla fiça háiddi. Te ki goríba? Añárare Allar waste, añárar moóccuare de asé sári diba. Ze manúic ín ziyólot asé, Allar waste, onor pelain liyare. Baade de asé de, añárar moóccuare sári diba. Baade, añárare musolman hísabe kini gorí, añára hóraf óiyi buli, añára bekuf óiyi buli, añárare ki héddur mane bái diba né? Hasinaye de asé de, 2013 mazé, 2012 mazé bái dil fán ki bái di faribá né? Bái di óile Allar hañsé dóra foribá. Añára hodún mozulum Ruáingga hísabe añárar ekkíni gorí kul dórai dibar cesta goríba diri. Onorar hañsé hotá héddur bos. Bangladecór hókumotor de pablikor hañsé. Te eçé ar kessú hotá hoó foredde honnán buli hoilé, bana añára Ruáingga buli noó, ehón ziín hóbor hábori dekír, Hás gorí añára Sunni dabi gorí. Arob dol óite baade añára Ruáingga óite Sunni dabi gorí. Duniyar uore añára alemul gaibor uore hoddúr biccác asé, yá mori baade hoi faijjum. Añára aijja eddúror tolat fori giyói goi de. Ekkere cúñço mikká uá Bangladec, yiánor dó biyakkúlattú kur haçiyóre, tará de asé de, tarár nizor cáttor uore, tarár biccácor uore tará de asé de, thiki roiyé, sabet kodom roiyé. Ehón hóbora hóbori faidde sar uore añára Ruáingga loiyaré, baade aró musolman dóula asé de héçe hínor bútore. Héçe Turkiye yó mazé maijja de asé de, nizor de asé de, théngor uore de asé de, sabet kodom asé de dahá zar. Ar uin beggún añára ek dhoilla ói giyói goi. Wallai, ehón hóbora hóbori ziín fúnir eriya. Endilla holot fori giyói goi de añára. Hás gorí Ruáingga lóti loi endilla holot fori giyói goi de. Ere ekkán gótona, Saudi Arobor telor BBC mazé ziín maijjé, ehón Irane hoódde, hoóde tuáñra musolman ókkolore Iran loiyaré ducmon bonibálla buli yián Israile goijjé. Israile mariyóre Irane hoóde, Iranor uore bazai diyé de kiyólla tuáñra Iran loiyaré mukabela goríbálla. Amerikaye hoódde, hoóde tuáñra añár gáñthi engorí maredde, tuáñra nodekór néki? Tuáñra añár gáñthire basaibálla cesta nogorór. Hóboror hotá fúni, fúniyóre hoóidde afsús lage deri eggúa. Añára hoóikka zaibar rastagán asé, sóna sairé mikká naçi félai de añára. Añára biccác hare goríyum? Har hañsé zaiyóre añára de asé de zan rokká goríyum? Hoddúr foijjonto Allar biccác asé, yían mori baade, yían mori baade óibo de hísab, duniyar biccácor hotá hoóidde. Añára manúic zaiyum de hoçé sóne. Foila Amerikaye gáñthi goijjé de musolman, zedún musolman dóula asé, Bahrain, Kuwait, Kotor, baade Dubai, e beggúnor mazé de asé de Jordan, beggúnor mazé ite gáñthi goijjé de, añí tuáñrare basaiyum, tuáñrar nirafotta diyum. Yar tar nirafotta te di no fare na? Híte yá ki hoór? Hoóde Iranore mara baiyé de hoóde musolman dece. Mocora diyóre mara baiyé de, añáre matai aniyóre mara baiyé de. Kiyá? Tui eggúa de asé de super power ola decor de asé de president. Tore kiyólla musolmane mara bai faitto, tui musolmanor mocora loi kiyólla solibi? Ar musolmanottú gal nai ba Allah hoó zani. Ulda ekkán zuab de diyar no fúni, hoddúr fes hóbor ar de sóiyi hóbor yían no zani. Monto tui eggúa de asé de, zodi se tore musolmane matai aniyóre Iranore mara diyé de óile, tui yían tóile ar ekzonor de asé de banaiya, banaiya president niki? Tui Amerikar president no niki? Tui hotá yián loi aré, Amerikar mazé zodi bisar táa de óile, Amerikar zodi se bisar bibák zodi se cázi no de óile, tolla fáñci aiyé. Tore zodi se musolman dece, Dubai, Kotore zodi se, Bahraine zodi se Iranore mara bai fare de óile, tóile tore bút diyé de Amerikar maincé. Tui Dubair hotá loi aré kiyólla Iranore maribi? Saudi Arobor hotá loi kiyólla tui Iranore maribi? Kotoror hotá loi kiyólla tui Iranore maribi? Zodi se Amerikar bisar bibák zodi se cázi táa de óile tor uore fáñci aiyé de hoibar né? Kiyólla tui eggúa super power ola decor president. Tore kiyólla ar ekzone arai faribo? Tore kiyólla ar ekzone order di faribo? Tore kiyólla Israile order di fare? Israilor hotá loi maijjós buli hoó de na, yá tuli aré Israile zettót basi no farer, tui de asé de musolmanore ki gorótto soódde? Musolmanor decínor uore agat ainto soódde. Agat aní no faribi. Zane basi táiti. Hotá añáre nocor óile ók, no óile no ók. Incáallah, Allaye de asé de hók adai goijjum, Allaye nocor gora faibo. Tui ehón de asé de ziín Saudi Arobore, Dubaire, Kotorore, Bahrainore, baade Jordanore, Ummanore, baade ziínore tui hosúri dóra, ítara añáre de asé de Iranore mara baiye tore, ítara bút diyóre de asé tore president banaiyé de niki? Tui uggwá super power ola decór president no né? Tor giyan buddí asé de no ni, tui de asé de elómdar de no ni, tui de asé de president óiyos de. Tui president or laikká de no ni óiyos de. Tui ammottu de asé de more musolmane mate aní ore mocora di ore mara baiye hoó de. Hotá yián zodi ze tor decór mazé bisar tar dóile tolla fáñci ówa foribó de tui hoór né? Tui musolman decór zonosongká loiyaré honó tui president óiyos de noó to. Tui Amerikar zonogon loiyaré búro óiyos de. Tore Amerikar zonogone ejazot dile no tui mari faribi? Tui Israilor hotá dóri maille de tor uore fáñci asé. Tore Israilor zonogone president banaiyé de no. Tore Amerikar zonogone president banaiyé de. Tui Amerikar zonogon loiyaré, Amerikar baade kúra adalot loiyaré mocora gorí na tui Iranore mari faribi? Yar tor uore ar de Israilor uore zetó ma mosibot aiccé, tui yar musolmanore kiyólla gañço? Musolmanor mazé, musolmanor decór mazé gañthi banai din keéngori banai, añára no zani niki? Tuáñrare rokká diyum, eén goijjum, oón goijjum, tuáñrare uite maribo, ite maribo. Ekzon loi ekzon ducmona ducmoni, ducmoni bazai diyóre, tui bola zuri gañthi goijjós. Gañthi gori baade yar tor gañthir mazé marer Irane, Irane to hoiye añí Amerikar zaiyóre no maijjum. Amerikar gañthi zeçé asé héçe mariyum en hoiye. Te yá Amerikaye tor gañthi marer. Tui añára musolmanore kiyólla bazo? Tui musolmanore kiyólla lorai iyanor mazé tani aníbolla só? Ehón zodi se tor gañthi iyan tui tuli loi zor goi de óile, tor decót tui zor goi de óile, ar Irane musolmanore no maribo. Musolmanottú ar Iran loi aró honó kessú asá za kessú no óibo. Mukabela gorá no foribó, ducmona ducmoni gorá no foribó. Beggún tui loi aró Israil loi gorí diyó. Te tuáñrar gañthi zeçé asé héçe marer diri. Tui añára musolman sombote ainore honomikká hala gúm zaito no dor. Honomikká zaiyóre tui fiça háile motor musolmanore bazai dos. Musolmanor dec eto wan dóngco gorí baade yó tottú aijjó de asé de, tuáñrattú aijjó de asé de gúme no dórer. Fura musolman tuáñrattú, fura musolman sombote tuáñrattú saf gorí hótom goitto mone hoiye, hás gorí Amerikattú. Añára hodún fiça háiddo hottoloti. Tuáñra super power tái baade tuáñra bisar gorí no diyóre, tuáñra aró okubar diyóre, Ruáingga inore ekkuare beggúnore miskin ar de fukara bana felaiyó. Ende Mog Bormaiye fiçer fiçer, héçe tui okubar diyóre tar baade ekkuare beggín de asé de giyói giyói goi. Goribi halot giyói goi. Yalla asóttu de asé de añára basibálla buli añárar ham añára gorí. Gorí diye héçe, tui añárar mossú aníyore Bangladecor mazé gereftar gorí, gereftar gorí felaiyós. Cero Mog bagire basaibálla buli. Te tuáñrar demak buddí, giyan buddí zodi se endilla ódde óile, endilla udaijja giyan buddí loiyóre, ettura dhoóñr decór de asé de president boni fare niki? Nizottú giyan buddí táa no foribó né? Nizor decór pablik loi mocora gorí ham gorá no foribó né? Nizor decór kuúr adalot loiyóre, sonsod loiyóre mocora goríyore, beggún loi mocora gorí ham gorá no foribó né? Tuáñrar uore honó ekká de ducór sabi aile mottó, tar baade tuáñra musolmanor uore kiyólla fit goró? Tuáñra musolmanor fucá sára soliyó no faro. Tuáñra honó ekká de gollot gorí baade musolmanore basai do. Incállah córif goijjó de tui Iranor hotá, giya Israilor hotá loi. Amar to musolman decór uore hálla basai do. Musolman dóille, musolman dóille hoijja hálla lagai dibolla ekkán rasta toiyar goré. Yián to Allaye Kuranor mazé hoi diyé, 1447 bosór age hoi diyé. Kaferor hamot do hín. Kaferor hamot do hín. Tará nizore nize basi no faille mottó ar ekzonor uore hosuri félai don. Ar ekzonore de asé de musibotor uzu tani anon. Ar ekzonore basito no don. Te tuáñra hodún super power ola decór president baade, te tuáñrattú endilla super giyan buddí di ham gorá no foribó né? Expert hísabe ham gorá no foribó né? Tuáñra kintu tuáñrattú báfi sinti ham gorá no foribó né? Tuáñra cát tolla buli tuáñra cátka mariba. Baze jatkai baze de, wafes aiyóre nizor gaa toil mottor musolmanoré baze, musolmanoré baze diba. Kiyólla engela goittá? Híyan de duniyair lor mazé honikka nái. Duniyair kanunor mazé honikka nái. Tuáñr cártolla bóli tuñí de asó de Israiloré basaibálla bóli ham goijjó goi. Yalla asór de tuáñr Israiloré basai no faro, tuñí musolmanor uore daibak tuli do. Yián bála ham no to, duniyair hon sombidanor mazé, lor mazé asé, hín endilla, héndilla ham, héndilla hotá hín. Hín no gorí, duniyair insán, fura duniyair insán keéngorí cánti soli faribó de yián bába sinta goró na. Tuáñra hodún elóm ola manúic, elómdar manúic, giyan buddí ola manúic. Tuáñra zodi ogiyani ham goró de óile sadaron manúic ar zironi asé né? Yá hodún luksán. Israiloró luksán, Amerikaró luksán, Iranoró luksán, musolman decoró luksán, beggúnor luksán. Ín kiyór zoriya óiye de? Tuáñrar obiggotar zoriya óiye de. Tuáñrar obiggotar zoriya óiye de, tuáñrar giyan buddír zoriya óiye de. Kiyólla Allar bidan no manor de no manor, tuáñrar nezamó tuáñra nize no manor. Buzí faijjó bóli acá gorí. آخر دعوانا الحمد لله.